Lakhipuronline puthokchaba July ki tang kunmari yumsa kaisha numit ki Khomjinba Pao tabirase ahanbada maroi Pao International Child Climate Activist Lakhipuronline Kangozambo ngarang kasar Lakhipur khunauda taram no khre Lakhipur ki hospital civil SDO office amati R Higher Secondary School ki anoba building mathang thadagi saba horagane Laloba ohum sikipa thodoki matungda bubon chingkhong manakta taba khulsing mipainare Karingban jila ge Nilam Bazar Berajalda lambigi kudongtipa thodokta imung amatagi miyoi taruk sire amasung Siko mayai lusengi hanagi luching purel kolomcha achaubi khumana laikidabada awaba phongdorakli Hauzik mapungoi Pao tabirase International Child Climate Activist Lakhipuronline Kangozambo ngarang kasar Lakhipur khunauda taram nokre thoromaduda Lakhipuronline Kangozamna athoiba mitung aduga oinam biramani President Rural Development Committee Sunita Kontaujam President Women Action Committee for Village Protection Seram Ongbi Mina Kumari Kuno Mairapai Bilupna President Member Sing Oina aduga Kangabam Santi Kumar Retired SCS RK Sanahal President Athobaning Singlup Mrinal Kantidas Chairman Lakhipur Municipal Board na chingba mioi singna ikai khumna jaba mitung sing oina taista phamki thorongga mari leinana wangang latuna Lakhipuronline Kangozam na hai male masi sabagi chang nongma nongbagi hengalaklipa si aikoi mioi bana ohenbani aikoina uwa jantatpagi chang hengalakpa aduga uwa tharabasu u adubu chauna na basenabi daba u chara tharamaga u adubu mapung phana chaudriba phawba aikoina yengsin biba changi haiki aikoina nimit khudingi sijanariba plastic ki polam kaya asi mafam chadana langthokpa sina aikoi gi akoiba gi pibamda chauna chaitheng piri asigumba aikoi gi cheksindaba kaya asina malemda global warming thogalibani aikoi khudingmakna malem asigi ai ngasagi khala singak tuna thamnana bagi tawdang lominasi haina Lakhipuronline miyamda apil tawki taramna okhiba duda lamdam kaya dagi lakiba miyoi chamri mukna sarukjaki Climate I say climate you say action climate climate मैम की एनर्जी तो कदा चक रहे ना आप सबका एनर्जी कहाँ पे चला गया where is that energy I say climate you say action climate climate I say climate you say action climate climate amuka leko climate justice मैंने justice है कांदा में आम जो justice है भी हो जब मैं justice बोलूँगी तो आप भी justice बोलना I say climate you say justice climate climate I say climate you say action climate climate I say climate you say justice climate climate I say climate you say action climate Thank you very much बहुत धन्यवाद Hagacheri I say que lush lage dadi ये some plastic pollution का खर्च नहीं का अगर ये चेहरा नो ऐन जो लंबी लाकाम दादू हम तो पचार बदू वही अदू तो अखन लोग थोड़ी ने अदू तो मैं आम दादू तो तभी कनु अखो ये dustbin नो लेका अखो ये dustbin तो हम तो पियो कोई चेहरा अखो ना चाप लोग आई जो चाय मैं आम जो चाय तो चाय उगली अदू तो कुछ ना हम तो पियो Yang orang gani untuk pakhota garbage adu jil lokat piu adu mana pajanta beach ko adu prithvi ki damakta akhoi gi handaga deforestation yang to idana ungkakta bayan ta padu dagi mo heat waves akhoi haje ki side me yang to reine akhoi gi burning of fossil fuels akhoi petrol diesel ka aja khona thoba khopa da ju मैम अखोई मैखु थोलक्त्रो अदु मैखु दो या साथी का जाने अखोई ग्लोबल वार्मिंग कोई टेंपरेचर का जा कोई दिल्ली दने 50 डिग्रीज तो योगरे ने कोई हाना ना स्वाय बुक्तने मैम होले नहीं दो अखोई बुबोई खम नि को हाना दि नम नि ने हजि त सकले दो साबो दो चेंज दो उइदना उद्रा अदु ने ग्लोबल वार्मिंग हाइ जो कोई टेंपरेचर जे हैज बिगन टू राइज अखोई से ह्यूमन गिना कोना ngam da pot ne खोइन तो बजे अदुदो अखोई more than अखोई human गिना अदुदगी उन लाइक 50 degrees के होवे हाय जे अदु सिजे लिफन बताए अखोई Paris agreement कम्याम नहीं कोई मालूम ना कम्याम meetings discussions का वे कोई climate activists ना कोई leaders होय अखोई governments मदद तौनबा अदुमाइन तवी अखोई साथे के जो अदुमाइना म्याम जोइना हसी हाय जा अदुम भजना लेना ना अदुम तो भी होगा अखोई खाली मरुवा
thâu hô anh sinh sĩ để về thì sẽ xử lý mỗi cái gia đình mà là sẽ là do có những cái cái sinh hoạt không sao thằng đi mà công dân là cái disposal municipality thằng đi village thằng đi disposal thôi mà không để mình mà đâu mà ăn được gì mà đối với chúng ta là gì सरकार là sẽ thành được gì cho nên chúng tôi không có cái vậy là xin người các thầy cô qua giúp đỡ tập như qua để làm thế mà ngoài cái gì bây giờ cái số mà người làm em đi cái pro thay lên baka thay lên cái bác hay tôi có được sẵn rồi nhưng cái số này thay lên phải sáng cái nó sẽ art sẽ là tas này cái mà nó mỗi cái nào bây giờ sáng climate change là gì thì sẽ environmental change là gì mà nó bây giờ sáng Taramna okpagi thoromaduda climate activist Lakhipuria Kanguzamgi mafamda Mitei Chambers of Commerce Assam gi miut kangbu amana appreciation certificate piduna ikai khumnaki certificate khusinaba duda Mitei Chambers of Commerce Assam gi advisor Phandembam Indra Kumar President Khetrimaim Umananda Working President Biswajit Sharma General Secretary Okram Lakikanta amasung Cultural Secretary Gitu Devi Sarukjaki Lakhipuronline channel asibu yengbiriba singna pawa sibu like amati share tawbiu amati hojik phawa channel asibu subscribe tawbidriba singna subscribe tawbiu Kasar Lakhipur da lenga ke maike dagi anoba building kaya sabagi thaurangi manung channa Lakhipur Hospital Civil SDO Office amasung Earl Higher Secondary School asi nauna sabagi damak anoba building saba loidriba phauba kharanegi oina atopa mafamda hongdokhi ga dawri hiramasi gi matangda haukiba ningthau ka banumita Lakhipur Municipality da pangthokiba miyam gi oiba mifam amada hiramasi gi matangda lepnakhi athoiba mithung oina Lakhipur gi MLA Sri Kausik Rai Lakhipur Municipality ki Chairman Mrinal Kanti Das, SDO Civil T1000, Kollan Chakraborty Amati, Dr. Y. Kisona Chingba Miyoi Singna, Ikai Kumnazaba Mithung, Oina Sarugyaki. Mifam da Wangang Laduna MLA Sri Kausik Rai Nahai, Lakhipur gi Miyamgi, Matam Kuinadagi Mangzarak Pamanglan, Hojik Timong Paunare, Lagliba Agas ki Tangtara Mangaki Manungda, Lakhipur Hospital, Civil SDO Office Amasung, Earl Higher Secondary School gi Anoba Building Saba Hauragani. Masina maram oiraga chahi anirom gi oina Lakhipur Hospital gi thabak thoram sing sutomamda hospital da honglagani square foot lising marfu gi manungda lupa crore chama ka kuntret sangna nauna sakada pamathol taret wangadaba Lakhipur Hospital gi building asida phamung chama Dr. Kun amadi nurse nifu leigani Dr. Nipan amasung nurse tara tarukki damak quarter su yaugani Lupa crore tarama panchangna sagadaba Lakhipur SDO Civil ki building saringaida kharanigi oina SDO office Fullertol Sadbabana holda matam kharanigi oina hongdoklagani Lupa crore nipan changna sagadaba Earl Higher Secondary School ki anoba building saringaida school asigi mahiroi singbu Government Girls School da mahai masing tabigani hairi Lakhipur ki damak chakot thoram kaya se paikhalakpada miyamna MLA Sri Kausik Rai ki maphamda thagatpa phongdoknakhi Handakta July gi taraturukta Assam Police na lalauba miyoi ahum kasar gi manung channa leiba Bontarapur mitei khulga naknana leiriba bubon chingkhongda phakiba amadi khut thokna bani haiba thodokta makhoi ahum nongmaina pandana sikiba aduna maram oiraga naknana leiriba kasar Bontarapur gi mitei sing mipainare hiramasi gi matangda United Rural Development Society URDS Bontarapur gi maikeitagi kasar gi DC amadi SP gi maphamda matik chaba security thambiduna ngakpi senbinanaba URDS ki President S Menjor Singha amadi General Secretary TH Hembabu Singhana khutiak piba wakat cherola mapisinkre URDS ki miut kangbuna kochudurom gi osiga su unaduna thoganingdaba thodok sing makhatana thoktana naba patrolling chatpinaba su hijakre hairi July khasi ai taratukta Krishnapur Boba mafam aku Bontarapur khunjau tagi yamna di chawlak kilometer manga lakpa bubon jingkhongi khumnaduda kasargi SP gi lamding makhada mar fly paiba lalhuba miyoi ohum koi phaki masung matungda encounter gi thogok amadagi ohum makse sikhi
maduna akhoi anak pamiti jasingda yamna nipai hamba amo henki marmaduna akhoi dakta akhoi bontarapu kunjao siliriba United Rural Development Society bontarapu haina khangna ba samna iward haina khangna ba akhoi lupna mari leina ba authority singda masi akan ba akhoi haja zero akhoi piba masung madugi akan ba thorang paikap piwana akhoi haja ki Kuki-Zo police station di Osiga ko najadna midang si pegi na patrolling chat pina ba haja ki makhoi chat pa hogre luna na koina kasar gi SP amasung DC gi usunda suai ko member na pijaki jam nungai ba wakum mana kon SP da chasaru matam da kasar gi SP da chasaru matam da magna koina gi memorandum da maitei jasing maitei kungang singu kala ngaksin du maruina na haiba wakum do uda mana haiti kari gi damakta maitei kungang sing ta hari no ana aidi maitei Bengali, Khasi, Mar, Naga, punamaki, jenghendur bani, karimba jati mana bu, mesti khan anda tahu di, ekoi mado lem haro, hadna, asmana, jamna sajaba, apun mana. Nongpok dholai gi chakar cham loinana metnar thol dola khal amade jor khal gi mioi singsu makhoi gi pukning wakhal nena ta da phibam da leiri handak bobon chingkhong da thoki ba thodok adu gi matungda karama matam da kari oirak da bage haiduna mi pai pa pongnare iramasi gi matang da hauki ba ningthau ka ba numita silchar jila congress amasung palongkhat block congress ki yamlaba miut kangbo ama hairiba khulsing asida chatuna tongan tongan ba kangluk ki mioi singa unaduna wari sanakre এই যে বিগত দিনে দুলখাল শেখারচাম দোলাখাল এই সমস্ত জায়গায় যে সমস্ত আতঙ্ক বিরাজ করে এই আতঙ্কের মধ্যে মানুষ রাত্রে ঘুম নাই চিন্তা কোন সময় কিতা হইব কারার Karingban Zila gi Nilam Bazar Police Station gi manung chanbada Berazal hairiba mafam asida ngarang thokiba lambi gi khudong thiba thodok amada pikliba angang ama yauna imung amata gi mioi taruk sire thodok adu auto rickshaw amaga Hyundai Venue car amaga manga thomsinabada mioi manga thodok phamda leikidabani aduga amana hospital de pokatpagi lambida leikidabani haire Pathar Kandi dagi Lakhidraba Singh adudi Hasina Begum chahi niputaru Vedana Begum chahi angkai Guljar Hussain chahi kuntra nithoi Rahul Alam chahi kuntra Jahida Begum chahi kuntaruk loinana thataruk ki angang amasu thodok Lakhidre hairi Jiri Kasar Apunba Sanamahi Lining Loop Kasar Assam gi maigedagi Lubasigi Auditor Oibiramba Khangembam Bishana na Lakhidapata Awaba Masung Nungaitaba Phongdoruk Pagaloinana Imung Manungi Awabata su Saruk Jazari Haina Lubasigi President Kangabam Biren Mangangi Cherolamata Phongdoragli Siko Mayai Luisangi Hanagi Luching Purel Oiramba Kolomcha Achoubi Kumanna Haukiba July ki tang kunma thoi nongmaijing numita ikang khangaudana leikidabada South East Asia Cultural Organization Sikona awaba phongdorakli ngasi ki siko mitei miyam gi siko iraknaba honabada amadi siko hawgolakpa matamda chokthaba naidana yamna wana nongju nungsa khangdaba makai loijing loya amadi tongan mafam gi mitei taba kulsing Kasar Assam gi mafam kaya da su chatuna mitei gi matangda makeup thoganduna matam sangna chenmina rakhiba siko gi mamal yamlaba lichung purel asina laikidabada imung manungi awabada su saruk jazari haina siko gi publicity secretary Thangjam Inauchana Thadorpa Cherolamada Phongdoragli Cherola Sinahai Aikoi Khwaigi Luching Purel Miyamgi Oja Achobina Laikidaba si Mitei Khunai gi damakta Achoba Mangjaba ma oyoragani aduna Laikidaba gi thawaina mapugi laikolda ingna chingna lairuna bagi damak Siko gi lubloi singna July ki tang kuni thoida Laikidaba gi yumda chatuna minute ani awaba phongdokhi Kanganjaba ma Health Care amadi Paramedical Science da University Grants Commission na sakhanglaba chahi amagi diploma chahi anigi advanced diploma aduga chahi ahumgi Bachelor of Vocation course tamba yaragani Institute of Medical and Paramedical Science Silchar amadi Gracewell Hospital Meherpur Silchar anina kusam naduna Lingya Vidyapit University Faridabad ki makhada course si tambiba haure Health Care gi field da skill development oiriba
medical laboratory technician, operation theater technician, physiotherapist, radiology imaging technician, patient care management na chingba 12 pass tawrabasina tamba yaraba coursing asi tamduna isana isabu thabak pijabagi khudong saba lobiyo aduga nursing, yoga attendant, first aid training, emergency medical staff amadi RNP course na chingbagi atenba matamgi oiba course singi tamaktasu admission haujare SM Dev Civil Hospital Silchar practical tobagi khudong chaba su thanjari akupa marol gi tamak Institute of Medical and Paramedical Science Ismail Market Central Road Silchar da lingsibirabu natraga mobile number 939573245 da pau phaunabiyo Nungairaba Pao Kasar Pulertolda Holistic Therapy Center ama hangdukjare Yoga acupressure amadi physiotherapy gi matengna atomgi khwang naba khud haigatpa yadaba khu tangda naba saru amadi singli naurida nungaitaba paralysis asina chingba akchangi nungaitaba kaya laengnana bagi tamak ngasimak lengsim biragu Senior Consultant Yoga Acupressure and Physiotherapy Specialist in Ortho and Neuropain Dr. S. Chandrababu Singha Holistic Therapy Center Nilmohon Complex near Muscle Gym OB Road Fullertol Kasarasam Nongmaijing natabada numit khudingi ayuki pung 8 dagi numidangi pung 3 phawba layengzari Mobile number 8638078821 ni Aroibada maruoiba pau amukhanna International Child Climate Activist Lisipra Kangozambo ngarang Kasar Lakhipur Khonouda taram no khre Lakhipur gi Hospital Civil SDO Office amati R Higher Secondary School gi anoba building mathang thadagi saba horagane Laloba ohum sikipa thodoki matungda Bubon Chingkhong manakta taba khulsing mipainare Karimganj jila gi Nilam Bazar Berajalda lambigi kudongtipa thodokta imung amatagi miyoi taruk sire amasung Siko mayai lusengi hanagi luching purel kolomcha achaubi khumana laikitabada awaba phongdorakli Lakhipur Online YouTube channel gi pau sandok chaba ngasigi oinadi matang asida loijare